Sik, sik, kami sana lemu. Itu aja bobong itu bisa. Utang aja mesti merot. Ini jalan tuh. Sajan sing ada nang motor, aku ngojek apa tuh bos di bos kéné. Cang kang wang cang mekudus sama don-don empok cang. Ngalih gaé gitu, nah, harus ada risiko. Kenyal saja kéngkén ini. Kan man hasil nih, ke jalan masih bingung, cang. Bingung kan. Yén bo payu tuh bo. Truk. Jak beliang bo truk. Kayang bo bias. Kayang ada truk ké omongin, sing makelo, cang di cang truk dia cang minibus tadi cang. Nah, cang bisnis penggilang jalan, no. Yang penting kan ané bos bersih, nyanan tak bobong nyanan nih. Yén suba bo teka, cang kang wacang majalan ya. Kéné bo, cang. Ci sing nawang bos nak biasanya coba lengi basang ya bo gondong ini bog-bog nih karena demo nih. Sing jok masalah ci sing percaya ci ujang ci kéné ngadu mak gaé mumbog barang ci. Yén bawa harus percaya jak bos. Yang penting besret anu cek. Yang penting ci nyok ci bukan kajumah bo. Hah? Dék ci ngomong motor jo jo anu gitu jo minta ko. Ah, terus cang mogok. Pindah cang bang terus bobok kan caca. Nah, apa gampang kayak ini urusnya. Masalah ini. Bobok ini. Eh, apa maksudmu itu, ha? Weh, sekarang siapa yang bela kamu di sini, ha? Kalau di sekolah, oke, guru-guru, teman-teman. Iya, iya, oke. Yuk. Ayo. Ayo, lawan. Ayo. Ayo. Pak. Ini ada telung sajan bos Reno sing memang waktu misi kanti ngetuh awak kéné. Sabar, Dék, sabar. Sabar, sabar. Sing sabar. Anak jumah, bekiak-kiak nang mayas PP. Én ba teka nyanan payu nénén cek cicak. Santai idep ci ya. Bintang ya bos Reno, né kapling onyang yo. Ini yo budak em yo man bati yo. Awak cek sinah ngidang meli bus to, cita-cita cang lah bus sih. Dan minimal tetap bus besik oh. Begitu ngajak cang tamu. Ngajak tamu. Aku tamu keliling, keliling Bali kan gedé hasilnya tuh. Cang lah cita-cita mesti man pes bang yang bos Reno cang ke warung makan yang gedé. Dagang restoran gaé ci. Lantang leng dini cek atuk pang cang restoran cang pang selai kilo cang lah. Ah, cocok. Kerja sama ajak cang, cang kan ngajak tamu. Ci ajak tamu. Ajak tamu, oh, seret nang limang bus. Hah? Nggak di restoran ci. Ci kan hidup pencang. Ah, hasil tamu cang nih. Ah, restoran, warung bébék. Ah, bébék nih si nanang cang ci meli. Nanang cang bu bébék pang payu masih bébék anak. Maksud ciné, jani cang warung makan. Oh. Jani nanang ci ngemang bébék. Oh. Jani ci ngaba tamu jelas ci mang komisi lé cang. Yé, ci sugih, ci sugih kencang tadi. Saya nyak cang. Tadi kita ci bekudang persen ci motong anu di uli di tamu cang tuh daripada cang saya ngaba tamu saya ci sung-sung pang ci karugi. Makanya cang pang sugih ci pang sugih pang mato ada nih buat kerja sama. Men ci ngaba nanang ci kan bébék secang. Oh, jani ci ngaba tamu secang ben bang cang ci komisi. Men ci kuman bati. Udah harga anu nasi goreng ci paling nasi bébék ci paling di 70 ci ngadep di satak. Men kalau katanya ci duang bos tamun ci sing maya kakengkian jumlah ci. Iya kan bebayah cang mana duang abus tuh bebayah ci dengan cek. Oh. Di cek. Cek bang caurin silurun kemu ke bank kengken ci bang. Cek bang ci ngai-ngai kan ci. Silur bayah lantasan bébék nanang cang. Wah. Terus uyut tuh. Kemudian cang maya ci ke sing maya lem. Ci bang ci cek ben mani nanang ci bang cang. Nanang ci bang cang cek. Kenapa no? Makanya maya ci kontal lé ci cang nih. Angan cang si nanang ci mau bayar. Kian ci maksud ci nih, nggak masalah ci bener jak cang nih. Cang maya si ci dengan uang kontan. Pes, pes, pes kan. Ci maya si anu cang. Aduh cang maya ci, sing maya cang udah cang maya bébék nanang ci nih. Cang sing man ngurus nanang ci kadung klekek-klekek ya cang depen cang. Cang, cang heran, aku ya kan uyut kan cara nak mengayal awak ada dia. Awak apa sing ada nenek. Eh, bos Reno alih nih. Jagarang tuh. Baru kéné. Cara cicing garang tut cang jaji. Cang, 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 ya, cang. Cita-cita ini bos. Yuk, ajar kenapa ngelapus, Gusti Atuh. Jadi ngai-ngai tak jukut dah. Nah. Nyot nasi kan belebang. Bah. Jadi jukut ya onden. Aku udah makan sih kan? Onden. Patuh ya. Ya onden mesti makan. Bapak aja tuh. Boleh bapak. Oke. Pak, boleh coba. Mara keinginan traktor. Kira aneh. Ba maan? Ya. Ba masak mah yuk. Marongnya jukut nih. Usul, nih juga jukut nih. Oh. Aduh. Aduh. Kéné jeg bingung Pak nepung. Ya, li sebenarnya Gus, gek sebenarnya ada dua nak benarnya patut santai benarnya belajar melalui pepalianan. Tuh, yén nu pidan mémé sing Gus kanti kéné. Benarnya Gus sebenarnya nak santai-santai ké benarnya. Yén nu mémén Gus sing Gus kanti ibu kanti ngurus masak kéné. Aduh. Kéné sebenarnya gak Gus. Pak nak sayang jak Gus sing jak Komang mesti. Iki rasane yén Pak jani paliang Pak Gus mémé. Né baru iki rasane idang Gus nrimo jak Mang Ayu mémé baru. Nah, terserah Pak gén. Idang. Boge polos ibu. Polos maksud Gus, ah? Sing galak gitu. Nah, tawang, tawang Gus, Ibu Melati. Sing. Nah, tu so kenah baang, nah, tu yén tawang Gus, kan sing bin Pak sangat nyeritang. Tu so kenah baang Ibu Melati tu, oh, gangguan Pak Memek Gus. Nah, gitu. Nah, Pak, anu lah, Mang Ayu, Bapak jak anu nggih jukut. Pak jeng lebong ya ni. Nah. Gus, balian mu jo ngelali apa cari mu. Nah. Eh, Romi sayang udah datang. Eh, kok kayak gitu? Kok lempar-lempar tas begitu, sayang? Eh, kamu kok jam segini udah datang? Kenapa, Romi? Gimana lesnya? Gini loh, Bu. Kenapa sih semua orang lebih milih Bayu daripada Romi? Maksud kamu gimana, Nak? Apa sih kurangnya Romi? Gak ada yang kurang, kamu tuh lo ganteng loh. Kenapa emangnya? Semua teman-teman lebih milih Bayu daripada Romi. Bayu temanmu yang jelek itu. Apa sih untung, apa sih kelebihannya dia tuh, Nak, daripada kamu, Nak, Romi? Aku nggak ngerti, Bu. Romi nggak ngerti. Kenapa emangnya? Kenapa? Teman-temanmu gimana sama dia? Semua milih Bayu. Semua milih Bayu. Dikit-dikit Bayu, dikit-dikit Bayu. Kenapa nggak pernah disebut namaku? Kenapa nggak sebut Romi aja? Terus maunya Romi apa, sayang? Maunya Romi apa? Maunya Romi itu Bayu keluar dari sekolah. Masalah itu kan kecil. Nanti ibu yang akan mengusahakan biar si Bayu itu keluar dari sekolah. Biar kamu yang jadi idola, sayang, ya. Sayang, sayang, ya. Ya, jangan cemberut lagi ya, Romi ganteng. Janji ya. Janji dong, Mama kan sayang sama Romi. Jagoan nih, udah datang dari sekolah. Kok gitu cemberut gitu sih? Itu loh, Pak, Bayu. Oh? Kenapa sih Bayu itu selalu jadi idola? Kenapa Bayu. Romi nggak pernah jadi idola? Bayu. Yang jelek tuh loh, Pak. Ya, itu. Ya, yang itu tuh loh. Semua orang suka sama dia. Itu kan perasaan saja, Romi. Mungkin, Rom. Orang ganteng kayak kamu. Aduh. Ganteng, ganteng kayak bapaknya. Kayak ibunya dong. Jangan kayak bapaknya. Kayak Nah, putihnya uang ibu nih. Jangan nak itu sebengnya. Hah? Kok gitu sebengnya ya? Kayak model. Anak buah bapak ganteng. Kaya. Manis senyumnya ibu. Itu masalah Bayu. Itu ibu kecil. Nanti ibu yang salahin itu. Pasti kok. Besik ngebantai ibu lah. Sudah, sudah tak pakai belanja keliling-keliling kemarin. Tenang aja, besok kalau jadi tanahnya yang di sana itu, nanti dibelikan mobil truk. Ya, mau nggak? Mobil. Oh, mobil truk. Bener? Iya, mobil truk untuk ngangkat-ngangkat anu itu. Zaman, zaman jani orang miskin kekengkeng kali gaya. Iya. Masih mungkin gitu loh. Ya. Dibelikan mobil truk. Kalau mau kenyum-kenyum gitu kan nyak jenengnya bagus ya lah. Ya, jangan beli. Wajah. Wajah. Kampung sing bisa basah. Kéngkénan. Cang di kota bahasa Indonesia, kawan. Oh. Ada sing ten masuk, Pak. Kéngkénan ajak dicari ke terus. Ya. Bah, kan makenyem bodoh. Tante. Oh, nanti uang. Pokoknya masa depan cerah. Ibu aja. Oh, sudah, Pak kirim. Sekarang jadi berangkat, Bos. Kok ayo naik. Salam, Bu. Aduh, iya. Sini ngain. Bos salaman. Hati-hati, Pak, ya. Wih, kéné mesra anak makurenan. Hir. Cang iri, cang binan man jodoh. Nah. Pak. Ya. Wih, ya, Bu. Mesra anak makurenan. Aduh, ini. Ini lah, Bos. Dija macukur cara gitu, tengah gitu, Bo. Nah, sayang ya. Aneh sekali ya. Oh, teman-teman bapak mama. Ya, sudah tenang sekarang. Romi sekarang buka baju dulu. Buka baju dulu, ganti baju, terus makan ya, sayang ya. Iya. Ibu udah siapin menu favorit Romi, Romi di dalam. Yuk, sayang yuk. Halo. Halo, Dék. Halo, Gék. Dék Ijo. Ini di warung nih. Yang cuma nih. Oh. Kedunan kéné jeg serba kuangan pang belum ngerti mesti kan keadaan beli kéné tiwas. Sing ada apa? Iya, Bu. Itu. Beneh, wong tiang jeg curiga uling duni, jeg lén sajan sebengkurané ngaba tes motor baru. Oh, ngadak apa motor baru? Deh, Ibu, masebeng kalem-kalem gitu, Bu. Né montor yang begini buktiné. Berarti beneh gosipné selama ini, kurenan yang ada main jak, Bu. Sengkok, sengkok. Yén iya lakar sengkok, pesu uling jumah, ngaku kén somahné, ya ngalih gaé, ya ngalih gaé. Kadang suba kaliput, anak aluh di sisi, ya sing inget somahné jumah. Pragat ngulurin demen, sing peduli antuk kekutang. Pamuputné, ya lakar liklik, sengkok, sengkok, demen sengkok, sengkok.